Hai no hai demsora kososorani juta juta bosongni lukorok 49 family 156 butar tipramothani bana romlaikha borongno kha kahambaike yasagai naharka MDC boronggunang Jirendra Deborma tei logiwo Premlal Molsom omaike tipramothani bana romphaima bai paithago tamokok saka khanainaidi sini kok awai TV mangpliwo bela kena hambai kini chung ADC ke satnong demsora kochusora te assembly constitution ke 47 ambasa tini oro chini luhang te kumar songni luar jimungbai oro kaisa joining panda chung songchang mangkha tini oro manjak phai manjak chini bromganang ani bufayung MDC Jirendra Deborma te logi tongo central ni TWF committee ni vice president bromganang Bisopoti Deborma tei luhang kumar tei bibinno o elekani Maharashtra warriors tei Joseph YTF ni Jacob Halam bobo oro opposite jeng tini oro dol ketal mangkha mane brok mo saiman khaje kochusora elekawo dirgo bochor oro CPM boraja tokhaika aboni karibo o elekawo prai BJP no sasok fiaba oro jara chungno soliaro hinimano chung haifano brok Maharashtra belief khaika trust khaika ekmatro ADC elaka tongkangke Maharashtra chungno tisai tlang thangmannai tipra sahaino brokni nokhongo chakri krei lama hamiati mahimo aun bagai bibinno rajnitik ni kौशल माध्यमे brok dama chapa khlaijak phano tini gosilia aun bagai oro wanji bosongni prai tai chini tiprasa milugoi 49 families 156 voters Hisainas Maharashtra hamjagai tini chini tipramothano jugdan khaika brokno chung lamsokka tai brokni pase chung tongnai brokni duksugo chung logi tongnai gobang mo humki dumki phano rimano tini sarik rogo haifano brok kirilia karon uslute brokni phikungo wal nang thangka anbagai thikai to waisano thinai aun bagai chung thinen sikang Maharashtra logirin thinai hineno samai tangai phailaika aun bagai chung brokni sakawo onek bisas tongo tai agami village committee nirbachono o kochusora village committee oro 7 jon member total tongo oro srai ingkhaje tini o jugdam program ni bisingtino phainai ADC chongmariwo village committee wo 100% tipramothani village committee oro dokhol khaisinai abno poriskar nukjakha abon bagai jara media ta corona hambai tei o oro jara phainai elakani jonogoron chung khabai khukbai lamsogo tai hambai tei Maharashtra ayu loksithun hambai